Di hutan hujan tropis Papua yang lebat, tersembunyi keajaiban alam yang langka. Burung cendrawasih, spesies yang memukau dengan keindahan bulunya yang luar biasa. Bulu emas dan merah berkilauan sempurna di bawah sinar matahari pagi. Setiap gerakan lambat dan anggun adalah tarian cinta untuk menarik pasangan. Tarian yang memukau ini hanya dapat dilihat di habitat alaminya di Papua. Detail bulu yang sempurna menjadikannya salah satu burung paling indah di dunia. Mari jaga keberadaan spesies langka ini untuk generasi mendatang.